Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Stakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Muvafaqiyetli vaktsinatsiya, oñaytlı turistik mevsim. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov bir sutkada 12 biñgece adamğa aşı yaptırmağa avale etti. Şimdi turistlerniñ büyük aqımı kelecek. Bugünki künde Aqmescit ava limanınıñ malümatına köre, añlaymız ki, o, bu sene altı milliondan ziyade adamnı qabul etecek. Men bu raqamlarnı muqaytlıqnen aytam, bu keçken senege baqqanda 20 fayızğa ziyade. Mevsim qarardan artacağına oşay. Qırımda Rusiye Silâlı quvetleriniñ miqyaslı arbiy talimleri yekünlendi. Deñiz ve quru yerde gruppirovkalarnı azırlağanını teşkermek içün şahsen Rusiye Federatsiyasınıñ mudafaa naziri Sergey Şoygu yetip keldi. Olarnıñ neticesinde o qayd etti ki, ordu memleketniñ temelli mudafaasını temin etmege azır. Aprelniñ 23-inden ise arbiylerni daimiy yerleşüv yerlerine qaytarıp başlaycaqlar. Unikal kadrlar, kökke nevbetnen zemaneviy uçaqlar köterile, olar birinci olaraq platsdarmnı boşatalar. Qırımda Opuk poligonında büyük arbiy talimler keçe. Quru yerde, avada ve deñizde. Avadan qorçalağan alda deñiz pehotası yerge qona ve birden şartlı raqipnen küreşip başlay. Poligon çeşit türlü vazifeler becerilüvini sınap baqmağa imkân bere. Bu ise askerler arbiy tikuçarlar qorçalavı astında desantqa qonalar. Desantirovались posadoçnım sposobom. Qonuv vastasınen desant ettik, belgilengen sıñırğa yettik, arbiy tikuçarlar qorçalavı ile. Duşmanğa imkân qaldırmadıq. Böyle etip, baş küçlerni kirsettik. Telüke signalı boyunca cenübiy ve ğarbiy bölgelerniñ arbiy hızmetçilerini de köterdiler. Neticede arbiy azırlıqnıñ derecesi yüksek. Rusiye Federatsiyasınıñ mudafaa naziri Sergey Şoygu tikuçarda ordular ve arbiy tehnika dislokatsiya etilgen rayonlarnı aylanıp çıqtı. Deñiz ve quru yer gruppirovkaları talimlerge azır olğanını teşkerdi. Считаю, что цели внезапной проверки. Apansız teşkerüvniñ maqsadlarına tolu şekilde iriştik dep sayam. Ordu azır, memleketniñ işançlı mudafaasını temin ete bile. Şu sebepten men qarar aldım, Cenübiy ve Ğarbiy arbiy bölgelerde teşkerüv tedbirlerini yekünlemek. General ştab aprelniñ 23-nece ordularnı daimiy dislokatsiya yerlerine qaytaruv boyunca plan tizmek ve başlamaq. Talimatta on biñden ziyade arbiy hızmetçi iştirak etti, 1200 tehnika nushası celp etildi. Aprel ayınıñ başında Sergey Şoygu epsi arbiy bölgeler territoriyasında Rusiye ordusınıñ arbiy azırlığı teşkerilecegi aqqında ilân etti. Umumen aprelge çeşit miqyaslı dört biñden ziyade talimat keçirilecek. Güzel Mambetova, Sultaniye Sittakayeva, Millet içün. FSB hadimleri ile Aqyarda casus, yani şpion yaqalandı. Şeklenilgen adam Qara deñiz flotunıñ faaliyeti aqqında malümatnı Ukrainanıñ mahsus hızmetlerine yollağanı sebebinden qaabatlana. Devletke hainlik etüv maddesi boyunca cinaiy iş açıldı. Er kişi eki ayğa apske alındı, o 20 yılğace azatlıqtan marum etile bile. Keriçte Mitridat merdiveniniñ rekonstruktsiyası soñuna yaqınlaştı. Şimdiki vaqıtta soñ oña yaqın territoriya abadanlaştırıluvı boyunca işler kete. Restavratsiyanıñ umumiy fiyatı tahminen 700 million rubleni teşkil etti. Diqqatqa lâyıq yerni ne vaqıt açacaqları aqqında Güzel Mambetova tarif ete. Mitridat merdiveni Keriçni tanıtqan yer, medeniy emiyet taşığan obyekttir. Bu yer bombalandı, mında ücüm ettiler, vaqıt da ayamadı. Er sefer merdivenni yañıdan tiklediler. 2018-nci sene miqyaslı restavratsiya başlandı ve endi onı yüksellemege az qaldı. Şimdi em de yaqın territoriya abadanlaştırıluvı boyunca işler alıp barıla. Rekonstruktsiya içün yerli kireç qullanıldı. Eki yañartılğan bem-beyaz grifon proyektke ayrı tüs qoştı. Divarlarnı küften qorçalamaq içün mahsus irıntınen sılap çıqtılar. Az şey qaldı, bir qaç metr qalamaq ve biraz divar. Yani epsi işler mayıs ayınace yekünlenecek. Abide restavratsiyasınıñ umumiy fiyatı yedi yüzge yaqın million rubleni teşkil etti. Eşilgen merdivenni ğayrıdan tiklemek avalesini 2016-ncı sene Rusiye prezidenti Vladimir Putin seslendirgen edi. Bugün yekünlengen işler yüksek sözlernen aytsaq, olarnıñ miqyaslığı memleketimizniñ miqyaslığı aqqında malümat taşıy. Böyle imkân Rusiyeli Qırımda açıldı. Merdivenni aynı böyle şekilde, siz körgeniñiz kibi, ğayrıdan tikledik. Yerli sakinler ve turistler Mitridat merdiveni açılmasını sabırsızlıqnen bekleyler. Olar kene de basamaqlarnıñ sayısını sayıp çıqa bilecekler ve zemaneviy Keriçke qıymet kesmek mümkün olur. Açıluvnı memnünlik ile bekleymiz, bu bizim diqqatqa lâyıq yerimiz. Büyük Mitridat merdiveninde işler alıp barılğan vaqıt 51-nci ordunıñ ştabı tapıldı ve onı restavratsiya ketişatında saqlap qaldılar. Mitridat dağındaki tarihiy-medeniy komplekske büyük ve kiçik merdivenler ve şan-şüret obeliski kire. Kompleksni tolu şekilde Ğalebe kününece açacaqlar. Az şey qaldı, bir qaç metr qalamaq ve biraz divar. Yani episi işler mayıs ayınace yekünlenecek. Biz prezidentimiz Vladimir Putinniñ avalesini eda ettik, olduqça tarihiy körünişni saqlap qaldıq. Elbet, deñişmeler de oldı. Şu cümleden, Mitridat merdivenine yarıqlanğanı, altı yüzden ziyade ışıq noqtaları, merdiven gece yañı renklernen quvandıra. Yañartılğan Mitridat merdivende mayısnıñ sekizinde aqşam adetince biñlerce keriçli kene de meşaller yaqıp, Vatanımıznı qorçalap elâk olğanlarnı hatırlaycalar. Adamlar aqımı töpege, şan-şüret obeliskine köterilecekler. Anda daimiy ateş yanında Ulu Vatan cenki seneleri şeerge ücüm etilgen vaqıt elâk olğanlarnıñ Sovet ordusınıñ qardaşlıq mezarı bar. Güzel Mambetova ve Vitaliy Golubev, Millet içün, Keriç. Ellerinde çanta, ayaqlarında paket. Keriçniñ Stroygorodok adlı mikrorayonda yaşağan balalar mektepke böyle etip qatnaylar. Mejdunarodnaya soqağında yolnıñ bir qısmı tolusınen bozuq. Vaziyetni Akime Seydametova ögrenmege tırıştı. Priyehala delegatsiya. Eyyet keldi, adam pek çoq. Bekleyim, qaç adam ediler, men olarnı saymadım. Ana, o köşede episi turıp baqtılar, soñ aylanıp kettiler. Lübov Derbenöva bu soqaqta endi on beş yıldan berli yaşay. Yaqın yerde mektep yerleşe. Onıñ torunı altıncı sınıfta oquy. Er kün bala çuqurlardan atlamağa ve çamurğa batmağa mecbur. Qadın aytqanına köre, yollar vaziyeti o qadar yaramay ki, bu yerde atta acele tıbbiy yardım maşnası keçip olamay. Bizim soqağımızda qadın hastalandı, qart bitay, 75 yaşında, acele tıbbiy yardım kelip olmadı, çünki pek çoq çamur. Qadın az qaldı öle yazdı. Olar ana anda, soqaqnıñ o köşesinde turdılar ve onace piyade keldiler. Aydavcılar da pek qıynalalar. Kimerde maşnalar bu manialar yolağından keçip olamaylar. Bazı yerlerde çuqurlar pek teren olğanı sebebinden bamperni coymaq mümkün. U nas zdes načalis remontnıye raboty, tânut kanalizatsiyu na Stroygorodok. Bizde tamir işleri başlandı. Stroygorodok mikrorayonına çoq qatlı binalarğa kanalizatsiya çekeler. Yaqın yerde mektep yerleşe. Aşağı duraqqa tüşemiz, keçmekniñ çaresi yoq. Ayaqlarımızğa paketler kiyemiz, tizgece ayaqqaplarımıznı bağlaymız, mına böyle qarışmanı keçmek içün. Keriç memuriyeti haber etkenine köre, yol tamiratı endi planğa kirsetildi ve yaqında işler başlanacaq. Baqıñız, şimdi 25 soqaqtan cedvel tizildi. Mejdunarodnaya soqağı 2021 sene ekinci yarısınıñ planında bar. Voda Krıma öz işlerini bitirgen soñ. Kanalizatsion borular keçirilüv işleri yekünlengen soñ yol meselesi çezilecek. Şimdilik ise yerli sakinler bordürler arasında ayaq basmağa yer qıdıralar ya da tahtalardan yol töşeyler. Eger siz ağır bir meseleni çezip olamasañız, eger siz endi çeşit idarelerge yardım sorap muracaat etken olsañız ve sizge bir kimse yardım etmegen olsa, bizge telefon açıñız ve yazıñız. Telefon nomerini ve elektron poçta adresini siz ekranlarıñızda köresiz. Biz em de içtimaiy ağlarda siziñ mesaclarıñıznı bekleymiz. Akime Seydametova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Keriç. 110 yerlik yañı bala bağçası Taraqtaş köyünde açıldı. Sudaqta nevbet yarı-yarığa eksildi. Yerli sakinlerni em de Sudaq şeer hastahanesindeki deñişmeler quvandıra. Bala poliklinikası bölüginde keçirgen rekonstruktsiya tezden yekünlenecek. Becerilgen işlerniñ keyfiyetini mühbirlerimiz de qıymet kestiler. Tantanalı merasim, çeşit renkli ava kürelleri ve qızıl şerit. Taraqtaş köyünde quvançlı vaqia, 110 yerlik bala bağçası açıla. Oña Kapelka adı berildi. Bugün em terbiyeciler, em de ana-babalar içün bayramdır. Nevbetniñ birinci sıralarında turğanlardan biri Sudaq sakini Larisa Netkoçeva edi. Bizge yer ayırdılar, ve biz memnünliknen mında bu acayip bala bağçasınıñ açıluvına keldik. Men çalışam, onıñ içün maña bu pek oñaytlı. Bala bağçasını federal maqsatlı programma çerçivesinde qurdılar, oña 140-tan ziyade million ruble masraf etildi. 2019 sene dekabr ayında ekspluatatsiyağa tapşırdılar, amma kotelna olmağanı sebebinden bala bağçası çoq vaqıt boş turdı ve tek bu sene mart ayında bu bağçanı qurıp bitirdiler. Bugün ana-babalar balalarınen beraber mında keldiler, ve olar içün bu tezden qatnalacaq bağça olmaqtan ğayrı, bu mektep çağınace müessiselerde zemaneviy tehnologiyalar ve donatmalar sergisidir. 38 hadimden 13 oca, olarnıñ yarısı endi çalışıp başladılar. Altı gruppalıq bağça açmağa planlaştıramız, olardan ekisi yasli ve dörtü, üçten dört yaşqace kenceler içün. Ştat 80 fayızğa tolu. Birinci balalar bizge mayısnıñ dörtünde kelecekler. Bu ise endi Sudaq şeer hastahanesi, mında bala bölüginde rekonstruktsiya kete. Kapital tamiratnı devlet programması çerçivesinde yapalar. Bala poliklinikası boyunca programmanıñ büceti bu kapital tamiratqa tahminen 20 million ruble. Donatma boyunca keçken sene biz eki UZI apparatını, rentgen apparatını, endoskopik donatma satın aldıq. Bu bizge bazamızda evel yapılğan tedqiqatlarnı yapa bilemiz. Hastahaneniñ ştatında 400-ge yaqın hadim. Programma 2022 senegece. Bu vaqıtqa hastahaneniñ terkibinde kirgen epsi odalarnı tamirlemege niyetleneler. Becerilgen işlerniñ keyfiyetini teşkermek içün Qırımnıñ qurucılıq ve mimarlıq naziri Mihail Hramov teşrif buyurdı. O qayd etti ki, hastahaneniñ kapital tamiratını yekünlemek içün qoşma maliye kerek. Kapital tamiratnıñ keyfiyeti aqqında aytsaq, Qayd etmek ister edim ki, bu iş ziyaretlerim devamında iç bir sualim olmağan ilk hastahane. Vezirniñ kelecek iş ziyareti yarınğa planlaştırıldı, bu Kezlev olacaq. Hramov anda da bir qaç sağlıq saqlav müessiselerinde becerilgen işlerniñ keyfiyetine qıymet kesecek. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Alim Seydaliyev, Millet içün Sudaq. Oñaytlı şeer müiti şekillenüvi adlı Bütünrusiye leyhası aprelniñ 26 künü başlana. Onlayn rey berüvde park, skver ve diger raatlıq zonalar abadanlaştırıluvı boyunca eñ begengen proyektlerni seçmek kerek. Aluştada rey berüv nasıl keçkeni aqqında Daud Çahalov bile. Primorskiy dep adlanğan park Aluştanıñ reaktsion obyektleri daima renovatsiya etilüviniñ eñ parlaq misallerden biridir. Mala meydanları, piyadeler zonaları, oñatlı skemleler, er şey adamlarnıñ oñatlığı içün. Abadanlaştıruv eki basamaqta keçti. Birincisi, bu piyadeler zonaları rekonstruktsiya etilüvi ve landşaft yeşillenüv. Ekincisi, piyadeler yolçıqları yaratıluvı ve yarıqlanuv keçirilüvidir. Em de bala meydanlarınıñ modernizatsiyasıdır. Bu noqtada toqtalmağa niyet yoq. Bu parkta esas işler yekünledi, amma şeer akimiyeti bu sene yerli bücetten para ayırıp, çeçekler ve dekorativ çalılar saçmağa isteyler. Vladimir Banişev ömür refiqasınen beraber Moskvadan keldiler. Bundan evel aile Aluştada eki kere bulunğan edi. Keçmişte park bayağı kiçik edi, şimdi onıñ ölçüleri ve dülberligi ayrette qaldıra. Mında kelgen er bir adamğa skemle yeter. Analar balaçıqlarınen raatlanalar. Er şey hoş. Mına bala meydanı pek yahşı. Yeşil ösümlikler saçılı, terekler, quşlar öte, mışıqlar yüre. Sabadan oturmaq mümkün, aqşam da pek dülber. Daa bir 2022 sene abanlaştıracaq cemaat zonası Aluştanı kirişinde yerleşe. Qırımda Oñaytlı şeer müiti şekillenüvi adlı regional leyha 2018 seneden berli amelge keçirile. Bu devirde altmışqa yaqın park ve 130 azar territoriyası abadanlaştırıldı. Bizde er şey müiti keyfiyetiniñ indeksi bar. Onıñ Rusiye Qurucılıq nazirligi Rusiye Federatsiyasınıñ episi şeerleri boyunca sayıp çıqa. Şeer müiti keyfiyetiniñ indeksine köre, biz er yıl belli bir şeylerni qoşamız. Ve soñ olarnıñ territoriyalarında cemaat yerleri abadanlaştırıluvı alıp barıla. Aluşta sakinleri teklif etilgen baş territoriyadan biri içün rey bermek kerekler. Dört obyekt şeerde yerleşe, birisi Küçük Özen köyünde. Bu bizim mikrorayonlarımıznı yahşıca etmek imkânıdır. Aluşta sakinlerini qırımlılarnı rey berüvde iştirak etmege ve eñ meraqlı proyektni seçmege rica etem. Aluşta deñişmek kerek. Rey berüv online şeklinde aprelniñ 26-sından otuzına qadar keçecek. Daud Çahalov, Arsen Fukala, Millet içün, Aluşta. Eski Qırım karyerinde çaqıl yüklev yolağını başqa yerge köçürecekler. Eski Qırım ve İslâm Terek rayonı memuriyetleriniñ yolbaşçıları, Qırımnıñ ekologiya ve tabiat resursları naziri böyle qararğa keldiler. Endi tehnika gürültisi ve patlav davuşları yerli sakinlerge keder etmez. Bu mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Frontal yükleyici maşnanıñ dümeni başında Vyaçeslav Domraçöv. O, Eski Qırım karyerinde endi on bir yıl çalışa. Onıñ işi bu çaqılnı yüklemek ve yerli-yerinde alıp ketirmektir. Kimerde topraq qazuv işlerinen de oğraşa. Men teşkilâttan memnünim. Adamlarğa iş bar, aylıq alalar. Şimdiki yaşayışnı özüñiz bilesiñiz. İşsizlik. Eski Qırım karyeri 1963 senesinden berli çalışa. Mında çaqıl çıqarıla. Obyektte qırqqa yaqın tehnika nushası ve 60 işçi. Çaqılnı munitsipal yollar tamirlenüvi ve beton zavodları içün istisal eteler. İyi iş, ebet. Amma yaqın massivde yaşağan sakinler tehnikanıñ davuşına ve daimiy gürülti ve patlavlarğa şikâyet eteler ve yük maşinaları yolnı dağıtqanlarına. Müessiseniñ müdiri endi alternativ yol qıdıra. Olardan biri yolaqnı başqa yerge köçürmektir. Bu baqılmağan karyer. Yolaqnı tamam bu yerge köçürmege planlaştıramız, ekologiya içün iç bir zarar olmasın dep. Böyle qarar Eski Qırım ve İslâm Terek rayonı memuriyetleriniñ yolbaşçıları ve Qırımnıñ ekologiya ve tabiat resursları naziri Gennadiy Narayev ile keçirilgen iş oturışuvında qabul etildi. Umumiy meydanlarını dört gektar olğan baqılmağan damarta aqta söz yürsetile. Yerli akimiyet haber etkenine köre, topraqnı resmiyleştirmek içün satuv tedbirini keçirmek kerek, bu tahminen eki ay devam etecek. Rusiye Federatsiyasınıñ uquqiy meydanında massivden köçürilecek donatmalarnı yerleştirmek içün meydan ayırıluvı sualini baqacamız. O yerde yerleşken evlerden havfsız mesafede çalışacaq. Gennadiy Narayev qayd ete ki, yarımadanıñ ekologiyası er vaqıt birinci yerde tura. İslâm Terek rayonı territoriyasında bizde dört karyer yerleşe. Olar endi çoq vaqıttan berli çalışalar ve kimerde böyle allar ola ki, tabiatnı qullanğanlar rayon memuriyetinen subet temizli ve yardım etmeliler. Biz bugün bu vazifeni amelge keçirdik. Episi belgilengen programmalar ve planlar tasdıqlandı. Körüşüvde em de Qırımnıñ araba yollar hızmeti ve yerli akimiyet yollar tamir etilüvi boyunca areketler planını tizdiler. Öz nevbetinde Qırımnıñ Tabiat nazirligi plan ömürge keçirilüvini kontrol etecek. Sevilâ Memetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Eski Qırım. Plambir, eskimo, şokolad ve meyva yemiş. Mamut Sultan köyündeki dondurma fabrikasında lezetli ekskursiya keçti. İştirakçiler bu tatlılıq pişirilüvinen tanış oldılar ve dondurma yasaluvında qullanılğan sırf maddelerniñ tadını baqtılar. Musafirler adetten tış formatta virtual şekilde dondurma pişirilüvinde iştirak ettiler. Russkoye yedinstvo regionara cemaat teşkilâtı közetici şurasınıñ reisi Yelena Aksönova qayd etkeni kibi, Böyle ekskursiyalar yarımadamızda turizm inkişafına siltem bere. Biz diger memleketlerge ya da şeerlerge turist olaraq barğanda, biz böyle kibi şeylerni köremiz. Yani bugün Mamut Sultan köyünde bu yüksek seviyede yapılğan. Men bu istisalnı yaratqanlarğa teşekkürler bildirem ve olarnıñ işleri oñundan kelmesini tileyim. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.